Nō te rā nei i mana ai i te kau, i te Karauna ngā taitara 14 i ngā rohe moana o ngā hapū o Ngāti Porou. Kua tahuri te Minita i ngā take Tiriti a Andrew Little ki te mihi ki ngā hapū o Ngāti Porou i tō rātou manawanui ki tēnei kaupapa. Nō reira, ka mana ēnei taitara nei i tēnei rā tonu nei ka tīmata i Pōtikirua, ā, tae atu ki te mātārae e kīia nei ko Kōutunui. Otirā, Ā, mai te mātārae o Māwhai hoki ki Mārau ka tarapeke i te whanga o Tokomaru me te whanga i Ūawa, kātahi ka haere tonu ngā taitara nei i te awa o Pouawa, arā, tae atu ki te toka a Taiau i roto o Tūranganui a Kiwa. Ko Ngāti Porou te iwi kotahi anake i whakatutuki whakaaetanga ki te Karauna i raro i te ture tawhito i kīia nei ko te Ture Takutai Moana, arā, he ture nō te tau 2000 Mā whā. Anei rā a Te Ōkiwa McLean me ngā rongo kōrero o te wā mō tēnei kaupapa. Kua ea te mana moana mō te nuinga o ngā hapū o Ngāti Porou. E mihi ana ki ngā kaiārahi ā-hapū o roto o Ngāti Porou. E taea ai tēnei āhuatanga. Mā te ture hou nei e whai mana ai, e whakatinanatia ai te mana rangatiratanga mō te hao kai i ngā takutai moana o Ngāti Porou, haere ake nei. Hei pupuri mā ngā uri whakatipu, tae atu hoki ki ngā uri kei roto i te kōpū o te wā. Hei tā Herewini Parata me mihi te hunga nā rātou tēnei ara i para. I whakatakotongia e tō mātou Pāpā e Āpirana me ōna tuākana taina, me Tā Michael Cullen i te tau 2000 mā whā. Engari ehara i te mea he mea whakaae tēnei whakataunga e ngā hapū katoa o te iwi. Some groups we're in discussion with, there is others who are going through the High Court process, they've got a right, they had a choice about doing one or the other, so they're doing that. Look, it's going to take some years as we work our way through this. Pai ake te kore i te kore rawa atu. Mā ngā, mā ngā uri O muri mai e whāia i ngā āhuatanga kāre i eke i roto i tēnei whakatautanga. Me te hiahia kia pēnei mō ngā iwi katoa. This is very much what we'll now be putting in place as we negotiate and reach agreement with every other iwi for every every other bit of stretch of coastline over the next few years. Te wānanga hoki ki ō mātou tuākana taina o te taha tonga o te rohe me kī mai i Tāwhiti maunga tau atu ki roto o te Toka-a-Taiau. Kia tautoko mai rātou i tāna, i tēnei i whakataungia e mātou me te Karauna. Ahakoa whakaae, whakahē rānei, koinei noa iho te tīmatatanga. Ka mutu ka kōkiritia tonutia ngā whakawhitinga kōrero ki te Karauna, kia tatū rānō nā hiahia o ngā hapū katoa o Ngāti Porou. Te Okiwa McLean, Te Karere.